chennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in. Pathen chunga in mukbang uva, leivui chu leivui a kile ding ahi. Christa kona inei u, Pathen a kona inei u. Pa vang, Pa vang chu sotna thi ding ahin. Leiset hi kikhen nikho ahilouleh, ikimanchahna achai nikho ahitai. Mihem leiset a tahsa thina nikho kikhenna ahitai. Pathen in eitepeh u, tonsot gam kah dinga kikhen ahitah jeh uva hi, chate ho, tute ho, insungte ho jouse akon jong ngailu uvin, khohsah soh kei. Ahinla, chu jouse chu keiho bol theina hitalou, Pathen in eipeh u ahitah jeh in, keihon jong tuni in, insung mite lungmonna dingin chomkhat tilkhouna thu sei u tin, lungmonna hung kin tu ahitah jeh chun, Thessalonica mite henga Paul lekhathot bung 4 chang 13, 14 lang hi ivet na hile, simdoh kati. Sopite ho, kinepna bei miho banga nangho lungkhama naum louna dingun, Ahi mumil te ho thudol helouva na um ding u kanom poi. Jesu Christa athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho joh chu ama toh thakhatna ahin pui ding ahi ti ihe uve. Pathen thu isim phat nei pan bonchauvin phatthei boh. Hiche tahsa hi Genesis langa chu ivet na hile, leibuia kiladoh chu leibuia kiledoh ding ti hi imusau ahi. Tuni in tahsa hinkho chomcha leiset ikholjin nauva, ikholjin nau mun, ilhet khom nau, ineh khom nau, ichah khom nauva hin, ikingailu uvin, ikikhohsah uvin, chukit jongle igenthei bom uvin, ihahsa bom uvin. Ahinla tunia hi Pathen thutep dungjuiya, hinkho neipa Pathen in ahinkho hatepna chu ahung lhin tah jeh in, eiho a dinga imacha umlou ahitai. Ahivanga ama, i Pakai Jesu Christa chu athi in ahung thoudoh kit in, ama tahsan ho jouse chu thou kit ding ahi ti hi eiho kinepna lenpen ahi. Tunia leivui chu leivuia che ding ahin, ahivanga lhagao bou vang chu Pa koma che ding ahi. Nikho khat le eiho jong iche diu ahin, tuni hin inu, ahilouleh isopinu, ahilouleh ipinu, ngailu te, khohsah te, ahilouleh gelkhoh te tina ahipoi, agan jong kamu te, agan jong gelkhoh. Ahinla Pathen thu a kona imu lou chu Pathen in ama hi tunia hi ahinkho hi ama koma ala, apui ahitah jeh a chu, hiche ama koma che hinkho pa hi nikho khat le eiho imuto ding ahi. Insung mite lungmon mona, lhamon mona jong, hatah in genthei jong lunggel nei poute. Nikho khat le eiho jong ama tobang banga hi imusoh kei diu ahin, ama tobang banga hi, hitia hi ahing cheng ho in kah diu ahi. Hiche hi ipi ham tile, Rom Bible a chu ivet na hile, Rom bung 12 chang 15 na chu ivet na hile, akapte chu kap uvin, akipahte chu kipah uvin, ati banga tuna eiho ibonchauva keiva iche khom u hi, ipinu gentheina hahsatna ho hi tuni dou khom uva, imitlhi isosah uva, hitia hi ilunghempi ho hi, i Pakai Jesu Christa tahsan chate ho ilimbolna ahi dungjuiya tuna ahung kalson ho jouse jong hi, inneite ikap u, ilunghempiu, ahilouleh akipah nikho hijongle ikipapiu, alunghem niuva jong ilunghempiu ikah nau ahi ti chu isei nom ahi. Hijeh chun tunin ipi hijongle insung mite ho, Pathen thilgon ho hung lhun tah jeh chun, tuni nikho kalval chu la ihon phat, hitobang iman thei lou jeh a chu ikap u ahi, hinla, khonung ding le, hiche puldouna ho hi idalhah uva, kati kei sa. Leiset hinkho a ama toh kimuto dinga hi kinem tah hin man ding ahi ti hi kasei nom ahi. Hichun ipi jongle, boltheina tohtheina kinei hijongle, Pakai lhacha khat hina in, tilkhouna chomcha, mol pumpuma kahin seina, hichan chu hintin, kaseidoh khamkham ho, tunia lunghem ho jouse, amitlhi long ho, akap ho jouse, hiche insunga dingin Pathen in athah in, lungmonna le kipana le, hiche insunga dingin phattheina vangbohna, insunga dingin, hamsetna vangsetna hilou ding, phatna vang phatna, lungmonna le kipana, eilhunpi tauvin ti chu achaina kaseidoh hintin, tuin iboncha in keima in, taona in, taona khat neipi katin, hiche chu kihou te kiti tante. Ven Pakai, nalungsetna chate ho leiset hinkho, kakholjinna mun uva hin, Pakai, chomcha kalenkhomna sung, phat neipehna sung uva hin, hiche kapinu toh jong hin, lhagao lam le tahsa lama kana lenkhom u. Ahinla tuni hin Pakai nangma thutep dungjuiyin, Job lekhabua kamu bang uva chu Pakai, hinkho jouse keia hi, ahilouleh pahcha tobang, ahilouleh numei sunga hung ding nati ho chu, tunin kapinu chunga ahung lhun tah jeh in, keihon kachal thei pouvin, kadoh thei pouvin, nangma thutep dungjuiya tunia ka apinu vin eidalhahna chung uva kitilkhou thei a, nalungsetna, nangailutna, neichanna ho muchom thei a, hitobanga mitlhi sonna ho a kona mitlhi kithetopi a, kilunghemtopi a, hitobang phat ho mangkhom thei a neikoi jeh uvin namin kathangvah e. Pakai hingjing Pathen, hiche insung hi Pakai nangman lungmonna le lhamonna nangman hin pen lang. Chule Pakai Lhagao a kona kipana le thanopna jong nahin pe a, tunia akana ho jouse nikho khat le akipanau, anuinau ahi a, tuna alhiso ho jouse nikho khat le nangman alhiu natheh hulpi a, hiche insunga jong hi Pakai, insung phatna ding le hoina ding le malam hinkho a dinga Pakai khantouna lampi joh a kakilamkai theina koma katao kit in ahi. Tuni leiset a kiladoh chu leiset a kile ding ahi nati bangin, kapinu hi Pakai, tunin atahsa long hi Pakai, ka it uve, kahomtho uve, ahinla Pakai kihon hi nu jongleng, Pakai tunia hi tahsa le lhagao kikhenphatna thina hung soh ahitah jeh in, hiche thina toh hin eikhen u ahitah jeh in, ahing lai changse ho, insung mite ho, atute, achate, asopi u le nao ho jouse, alunghemnau akana ho jouse, nangman lungmonna le kipana hiche insunga loupeh ding nakoma katao kit in ahi. Ijakai jouse hi Pakai mihem in pha ding ham, hoi ding ham tia kabol ho jouse hi Pakai, aphalou jong anem kha jin, ase jong anem kha jin, ahinla tuna kabol ho hi nathu bang tah a mel neisonpeh diuvin, ka Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging kikhen diu hi. Leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai. Che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou. Chu a kimuto ding chan ka tao ve, ka tao ve. Chu a kimuto ding chan ka tao ve, ka tao ve. Tunin aum talou inu, achate, kahetkhel lou le aneopin, Lalboi hi Kihomori Block KK la dinga Vice President, VP an mit in kamang uvin. Moreh a seisao jep leu hen, gal le tol inei lai uva, Kolgam phaigam, keiho khun, inkote ho Meitei gal abangin, isopi hon Meitei itiuvin. Keu seh hilouvin Kolgam a boina ho jong khu nasatah in kaboipi uvin. Akisukha, adamlou, aboi ti ho chu mi lah a seithei jong tampi umin, seithei lou tampi umin. Hitabanga tohkhompi naopa Lalboi, anu in eidalhah nau chunga hin, keiho Moreh Block in jong agamlhapi na hung kahi jiuvin, phat neipi masapen uvin lamkai ho chunga kipa thu kasei e. Ahi chu keiho hi losang jong kahipouvin, ahilouleh inchen louchen semna jong ahipon, iti ho hi alhangpia kahin boipi, aman jong aphat atamjo mi chunga ahin boipi u hin hung lou ding katiu le, aman ban thilpha hijat mi chunga boipi le ho chunga chu vang chu, amaho insunga lhun vang chu ichi teitei diu ahi kati, phat phat kahung uvin, hia chu tunia chu pon jong chu reception a koi jing thei hin neokhat kasei doh nom jong kahung dindoh hin tin. I Christian chankhompi Korea ho vang chu nile thilpha bol khu mi jong ahetsah nom pouvin. KBC pastor khat in min jong kisei, Korea kache le mi khat in car eipe in. Chule coat von jong tampi eipe in. Ami chu kahet thei lou dam tile akisei ngai poi tin. Ahilouleh amin beh jong chu a photo beh kamu thei lou dam katile akisei ngai poi. Keihon vana bou a kipaman kasan diu ahi ati bang chun, eiho lah chu standard chu phajep nai pouvin. Janlhah in khatvei adam pet chun kagave in, tam hijongle nga chu kana pe in. Keiho Moreh a ho hin inu hi Moreh langa um behseh lou jeh chu kaha het pouvin. Ahi din Lalboi le aupa Moreh a um teni ho chu kahe uvin, amaho jal a chu hung jing kahiuvin. Tampi seiding behseh chu kahepon, ahinkho chu sim lang chu. Ahi dia chu tohkhompi pa Lalboi jal a chu kahung u ahi. Amaho insung jong Pathen in inu, nu phakhat ahi ti hetthei chu 80 virgin. Bible vang khun 80 chu atam loi a kah ahin, ama 80 virgin ahin a. Kamudoh le amaho family hi kahet sunsun hi Pathen lungset in a incheng mo behseh jong um pouvin. Society a kijang mo behseh jong um pouvin. Moreh a um sun jong. Family pha khat, nama dinga family manthei khat te ahi ti jong chu kaseidoh nom e. Ka Lalboi thu kahin ha seina chu ama kaha het jeh a chu. Ama hi gollhang ahi vanga Moreh a mi tampin ana vahpi, mi tampin thilpha abol. Chunga keihon jong tohkhompi hina, hiche pon khat hi, nam pon khat hi, kakhohsah uve, kangailu uve, inu hi, ti vetsahna kahin silpiu le, chuchu keiho phat hi jing inte o. Kei chu nahet lou maithei u hin, Moreh Block a KKL President dan a um kahi e. Kamin chu Thangjangam Haokip, eihon phung thu isei teitei uvin a Thangjangam Haokip tin kate. Main program pat masang un ana ban chai chai jing hitiuvin. Tuhin, Pa Paokam a tohkhompi ho, ahi, wing chom chom a um jeh in, chilanga ho ahin, General Headquarter langa ho jong ahin. Tuhin Slem Camp langa ho, phat hin pe nge, na kiman di ve, na kiman uva, Salem camp langa ho. Ahile, General Headquarter langa ho, phat hin pe nge kate, ama na phat hin lo pe dau kipa min te. Sina tung hita le jong buai belap, si belap umlou a, sisun na te jang tou thei jel a, hun akimkhat te mang tou thei khel dinga hun manpha hung pe, i bia Pathen konga lungdam thu katun masa hi. Tua le, gam le nam a dinga kaseppi u, seppi deitah accountant, Pu Paokam Lupheng, apianna nu ngel tah in, mitsin nang tuan atunga, Jeddah vei a hung pei, agamla nai a hung pei te, houbung upa te, pastor te le social workers te, mission workers te, haosa mi poimo, tuam tuam te le mipi ngaina hung pei jouse, Kuki nampi KNO, KNA General Headquarter minin kangailutna le kajana salam bol inge. Kipa uma, sala gal la, mitsin, lusun, itua lai uva, tambang hun te, da te, da pia, kap te, kap pia, hun mang thei lou dinga i up lai uva, Mangpa Pathen in hun manpha hung pe a, tunia lusun na te thu khom thei tou jel a, tambang program te i man theina tunga, i bia Pathen konga lungdam thu katun masa kei ahi. Seppi deitah Pu Paokam, natoh khompi hon, ka hin ponatpi uvin, ka hin sunpi uvin, ka hin nitpi uve, henu hi, ti hi, tunia tohkhompi pau mipi ma-anga kathohpi nau, ka itpi nau kahin phondoh ahi. Kipa umin, hitobang phatpha kiti mai le, thina tung, mitsi thina tung hijongle, keiho hi, keiho hung kiti tan kate. Gam le nam a dinga Kuki Army, gam le nam a dinga tong ho loi, active member ho loi le mi upa, aji ham acha ham, henu hepa ham khat ahung thi teng le, ahi didol in upa customary, custom dungjuiyin achunga katong jiuvin. Hiche hi a area neitu camp, Salem camp ho mopohna le geldan jong hung hi kit intin, constitution a jong ajao behseh pon, hijongle tuin headquarter minin kangailut nau le kaja nau, ka it nau vetsahna in, tumpon kahin tum ding u, kaloipa hung dingdoh hen lang. Ngai. Thigalna hi dangka 30000 kahin pouvin, hiche hi alemchang pen Pu Paokam in hung sansah jeng le phante. Abana tamsei ding, headquarter in tamsei ding jong kanei pouvin, anena hama, Camp Salem ho, jinga thai ding, jinga phat ding, thai a phat ding, aum tah jongle amaho inte hina kapehdoh ding ahin, ajole headquarter mina tumpon kahin tum ding u, hiche hi General Headquarter phat chaina hung hi ding, chule camp, Salem camp hon phat ahin continue dingin, tepna le hetsahna jong kahin nei kit e. Tuin aum jouse, ka staff ho ti tang kate, Salem camp ho hin, headquarter ho hile, member, active member hung kha jousen henu hi pon tum, pon laisana itum ding, chule ichai tengle headquarter phat hung kichai ding, abana Salem camp hon phat ahin lo paipai ding kati me. Hung ding uvele. Sei dinga lom jouse, ja um Pu SP Zo, Under Secretary Home in, organization in, chitobang organization a worker chankhompi khat in, vangsetna, hamsetna in tu teng tah le, atohkhompi changin, bol dinga lom, bol ding dan thu, chomkim tah in seipeh uvin. Ama chunga kipa thu iphong uvin. Chule tuni nikhoa sah le lhanga, hichea Nu Lhunkhonem Lupheng in tahsa thu a eidalhah nau, chungchang thudol a, vuilimna kin a hung khom jouse, phat masapen in, avelin, Salem camp minin nachung cheh uva kakipana kahin phongin, seiding bolding behseh jong hi aum tapon, ajeh chu General Headquarter hon abol diuva lom abol uleh, hiche General Headquarter noiya hiche Salem camp hi kium ahi jeh chun seiding talou chu aha umpon, ahin phat kibichil lheh nang jongle, phat chomkhat mang thei dinga conductor langa kon ahilou ahile, ja um lamkai hoa kona phat mun kamu jeh in amaho chunga kipa thu avela kahin phon hi henlang. Adeh in ken jong hiche tuni nikhoa, Nu Lhunkhonem chate lah a mi thum kahe in, akhatna chu Pu Paokam, tuletua hiche General Headquarter a, ipi ham, sah le doh a kanei mama u khat, chule organization a dinga kitah mama khat, chule alhang le agam min jong najah thei mama diuva kakineppiu khat, ama hi toh kahe in, ani channa a hichea hin Pa Houminthang Lupheng kiti hi, kei het Sesen kiti, Moreh langa Sesen kiti chu ngai ngai ding ahi. Abana ajouvin Jaum KKL President pu in, Moreh Block KKL President pu in ahin sei, Thanglal ati hi, Moreh langa Lalboi katiu hi ngai ngai ding katahsan in. Hijeh chun tuni nikho in, Pi Lhunkhonem in, ama laigil ga chate hi, kei hetchan jong, society le organization le nam ngailu cheh cha a anei hi, organization in jong ama hi nulhing mong ahi ti hi tuni nikho in aphotchenna khat kaseidoh nom in, Pu Paokam jong organization in kineppi tah a kinei hi, ani channa Pa Houminthang, Sesen Lupheng jong, Moreh khopi a, ipi ham khopi a ding hitale, organization a ding hitale, nei le nga podoh ding hita henlang, tha le jung podoh ding hita henlang jongle, atha jung nei le nga it lou hela, khopi le nam a dinga pan hin la jing chu, hiche Nu Lhunkhonem chate lah a Pa Houminthang jong hi ahi ti hi tuni nikho a hung khom masanga kaphondoh nom kit hi henlang. Chule, ajouvin KKL President pan aphon chu alhing poi kati thu hilouvin, organization jong nasatah a kapachat u le, organization jong nasatah a kakineppiu, kakineppi jing u, hiche Thanglal Lalboi kiti hi Moreh Block a, Moreh a dammo beiset ahat nin, hijeh chun Kuki Khanglai Lompi kiti khat hi achom a um a, dammo beiset lang hi, hiche KKL hin, hiche dammo beiset lang hi amopoh lou ahile, KSO in aphatsin ave jou pon, Hill Tribal Council in aphatsin ave jou pon, organization in aphatsin akive jou poi. Hijeh chun, hiche dammo beiset lampanga hin mopo ding le, galjam toljam ho hin vekol dingin, Kuki Khanglai Lompi ti hi hong ute tin nasatah in organization ahin, chule khopi a lamkai ho hin kihouna avel avel in akinei in, ahile, phat chomkhat jou chun angaichat dan, apoimo dan thu hi mi jousen ahin hetchen phat u chun, hiche KKL hi ana kiform in, ama hi founder lamkai lah jong pangin, chule tu le tu a jong hi, ipi ham ama hi existing executive lah a mopohna lenpi tah tu VP admin ahi ti KKL President a pa kon in ijauvin. Hijeh chun hiche tobang iti le aneo kai in, hitobang Pi Lhunkhonem Lupheng in cha le nao a ana nei hi, ama insung go hilouvin, Nampi le organization in jong nasatah in akiphatchompi, iphatchompi uve ti tuni nikho a kipa thu dol a kan seidoh nom chu hin tin, ipi chu tong le. Eiho program hin nang le chomkhat beh kajen thei lai sin dam hen. Kajen thei lai sin jen nalai nge ti hi eimaho kingaidan le eimaho kigel dan chu hiding ahi. Amavang chu nikhat nin Laloi-Phai Haosapu thi ni in kana sei tan, mihem hinkho hi eimahon sum le pai a ichoh thei u hilou, sana dangka ichoh thei u hilou, Bible a umsa Job bung 24 chang 5 langa chun mihem hinkho hi Pathen a ahidan le Pathen in anikho aphat atepsa ahidan penpa chu ina mu uvin. Hijeh chun eima jen jou lou jeh a damdam jong aumin, eiman jen jou mama jong le hen, ahinkho ituh thang thei lou a idalha um thotho hin, hiche chu Pathen program ahi tia, ipi ham, ilunghel nau, ilhaset nau, ilhadam nau, ilhaset nau jouse hi Pathen a ipehdoh ahile Christian te chondan jong hi ngei inte ti hi kakinepna le kangaidan khat kahin sei hin tin, phat akichil in, saupi sei ding jong he jong kahe deh pon, ahijongle sei ding jong hin got ta tang tin, keihon jong pon khat kakhu nom uvin, hiche bana chun General Headquarter a lunggel tia inei mama u, Pu Lunsei Touthang, Joint Secretary, chule DDO iput u, aman jong pon khat in khupi teitei uvin, kei le kahung man poi, pon atin, hiche pon toh chun kahin khu tha diu hin tin, organization lang, General Headquarter a kipat Salem camp chan phat kahung kilhah nau chu hichan chu hin tin, mihem hina sei dinga kilom lou kaseidoh um khat le, kichapo sah jal, kihoitho sah jal hipon tin, lhahsam jal joh hung hi ding ahi jeh in, seikhel sei, bol ding lal jouse Pathen in kipa ngaidam taute, keiho phat hichan chu tante, kakipah e. Phat masapen in, thina ni chung uva vaihom jongle, adam nalai chengse, naiya gamla a, khosung veng sunga, houbung mite ho hen lang u le nao, pi le pu, tu le chate ho, kivilto thei nalai koi uva, i program ho jong pan thei a um tah jeh in, amasapen in Pa Pathen thangvahna sangtah kahin pe ahi. Tengle, ahung khom ho jouse ngailutna jal a, hilai a, alhasete alhasetpi ding le, akapte kappi ding, lhamonpi dinga hung khom ho jouse nabonchauvin, conduct hina le, houbung upa khat hina in, kajanau le kangailut nau salam kahin bol masa e. Chuin tin program hin simdoh inge katin, khatvei teng chule kipanna taona eineipeh diu Upa Khupdou, MEP aman taona eineipeh un tin teng chule ban neicha program ina tolto diu hin tin. Chuba a chu masa na chun program kaga simdoh masang ahin. Tuni program u hi ana ve leu chun, thivuina ho ahin, pastor ho min hi phat tina chung ji ahin. Tunia pastor khatcha aumlou hi, ajaolou hi, ina datmo lou diu ahi. Ajeh chu ECA in General Assembly anei laitah ahin. Hijeh chun keiho area pastor pa jong kana kihoupi uvin, ama hi joint meeting a jong absent ana hitan. Tunia hi absent kit na hile ama a dinga jong hi ipi ham question lentah khat anei ding aum thei in. Chea chu, tuni program hoa hi pastor khatcha amin hung jaolou ahin. Hiche kin ho hi tunia lhahdohna kin hihen lang, vuiliamna kin hijongle, upa hon jong abolmo ahipoi. Hiche kin tong dinga hi upa ho jong chu kingansena kinei thotho ahi jeh a chu, program hoa hi upa ho min ngen hung chong ahi ti jong chu ina hetthem diu hintin, program simdoh inge katin, le Pi Lhunkhonem Lupheng, lungdamsa vuiliamna kin gon. Athi nikho, tarik 13 February, kum 2026, Friday, Nilhah lam pung 8, jan pung 8 ti jao te, avui nikho ahile, tuni February, 14 February 2026 Saturday ahin, amun pa Paokam Lupheng, inmun ECS Sangaikot. Aphat hi pung 1 ding ana kiti jongle, akingah ho hi, agamlo a hung ijo a kaphon bangin ahung lhun tah jiuvin, tengle lhan lama ho jong afel uvin, kinchat sangin ajou kon lam ahung hiu toh kilhona program hi ina pat vah diu ahi ti jong chu ina hetthem diuvin gakhensah u hintin, taona kipatna taona inei jou tengule houlimna phat hi hung kipan paipai ding ahin. Houlimna phat na hi, Chief of Sangaikot Pa Lenminthang hi boina khohtah khat anei jeh in tunin hiche kin hi ama hin houlimna phat hi alo theilou ding ahitan. Hiche a, hiche a chu houlimna phat na hi pute phat hung kipe masapen intin, pute phat jou tengle inneite phat hi hiche kon lheng kon khel lamdang kit in. Hiche a houbung te phat hung hintin, houbung a, houbung hihen lang department a phat mang ding ahiloule, neo chun abana in kilhah diu hintin. Abana chun, inneite phat hung hi kit intin. Jou teng chule bepa phat hung kipen tin. Abana imun a kona lhatohna hi Upa Jangpau, Haokip houbung chairman hung intin. Lhana thivuina hi minister a eipanpi u, tunia Upa T Haokip Mongbung ECA, ama hi ahin, tengle hilai a kona lhahdohna kit inei uva, lhan langa thivuina program ihung chai tengule, ibonchauva, chulai muna ihung kisukhom kit dingu, hiche a hi maicham semna um intin, hiche kin jong hi minister pa maman eimanpi diu ahi ti chu iga khelsah u hintin, adang hin, LP Tunkhonem Lupheng athusim chomcha khat hung kijih pa hi hung sim da tang katin. Lekha jong hin imu soh kei nauvin na, kaphat sohcha in tin katin, chuchu hung sim da tang katin. Anoi a chun apenpi ho ahin, achate, atute, ahilou, amin lou, ama min lou ho ahin, abana atute ho jong abonin amin u ahung kigol lha soh kei e. Jong chu higa hetsah u hintin, tuni iphat ho jouse u Pathen koma idohna le dohna, Upa Khupdou ama taona mang dingin kahin kou e. Phat phat taona ana mang ngal te, taona nei u te. Vana um ka Pa Pathen, Pa nalungsetna loupi tah neichan soh uvin. Kalenna vannoi leiset a, he Pa, mi tamtah thi le manga kiop theilou, alung kitopi theilou mi tamtah um laiya keihon, he Pa, tuni phat a kapi u, kanu u, Pi Lhunkhonem, alungte topi thei a, chule program te sem a, phat te kapat thei tah jeh uvin, nangin neilungset uvin ti ken kipah uvin, nakom kipa thu seina kathangvah lhon e. He Pa, tunia program kasem thei u, nangin program a min chong te jouse, thusei ding, lasa ding te jongle, abonchauvin umpi a, kithopi a, he Pa. Chule lhanmun chan geiya jong program boina ima umlou a, damtah a navah tah a katol chai theina diuvin, nangin nalungsetna khut noiya eivop diuvin jong napanpi a kathum lhon e. He Pa, tunia nakoma kataonau, nalungsetna toh eisanpeh a, tu kakipat ding kon uvin, kaphat ho jouse u le keima jouse nakhut a kivopsah in, achungnung Pakai Jesu min a nakoma katao lhon e. Amen. Ale tun pute phat hung peng katin, puten phat hung kilo leu kipah um inte. U le nao te ho, le sopi u le nao, nu le pa te ho, le amtah tah, khosunga houbung mipi te ho, gamsunga KKL te ho, nabonchauvin, athi thi in lang mang te, mamang mang te jongle, sun pha eipeu Pau Pathen thangvah uvin. U le nao te ho, jang nang ikhop mun kagel le, natoh diu, natham diu, muntina nachena diu, loupi tahtah jong nadalhah mai thei uve. Hiche ho jal in jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, kajanau salam kahin pe e. Tuna ka u nu, ka sopinu, asei jong kathei pon kei hin. Thu kasei le, kadip langin, in lom in. Khatvei anat kajah a chun, anatna hi vang le, ama hi hita hi la kong kong a, kum sotpi na atan. Ahinla khatvei, kijin ni, Saturday masa chu, Saturday na chu, Paulun in, in hetsah uvin. Kanu hospital kakoi uvin, ahithei le, na on nu le, nang vet thei diu ham atin. Kei jong ajing kah in gangtah in kahung in le, kihoupi thei jeh a jong ana tapon. Hita jongle, ka u hi, kana ngailu mama jingin. Tehse hon asei ma bang uva, vakhut dui tabang kahi hon e tin. Ama hi a upa jo ahin, kei hi anao kahi. Kanun, hichan na pha pat na, hi ka pha na pat na, eina vo man e. Kanun jong, athi toh kha in, eina manpi hon in. Kanu jong phatah in ka ui uvin. Tunin ama chunga kinep le, ka kinep lui. Mi ngaithem un lang. Ka kinepna ding um talou hita tai. Ka tute ho, Pau Kammahin, Haole, Paulun, chule Tanglal. Amaho ana sim lai chun, kei jong ka gollhang lai tah in, ka gollhang lai tah in, Pau Kam le anaopa, ajo a More ampa, ti pau chu ape hon in, keima in a pe hon ahin. Amani ka lungset hon a chom be in. Amani thu kasei le, ka lhin nei don pa pa ji. Tichun ka in uva ka nung khom uvin. Ka po jeng in. Amani hi kei pha sama len hon ahi. Ahin tun, anu genthei lai tah ka gel a le, amani tua genthei non ahi hon tapon. Ahi hon tapon kiti le, a eng ham tabang kahi ding ahi. Tuin ka u jong, amani ucha, ahung kilap thei hon a kipat in, ahung nomsa in. Nopsahna ahin mu in. Amani jong mipi het khat ahung hi hon ta. Ahile, kei jong ka kipapi mama jeng in. Moreh a ka hung in, kipa thu ka hung sei in. Lamnei te nupa jong, hiti chun, kana um jeng in. Tu sang sang vang kei jong, ka kal jong ka sun dup tapon. Dammona khat ka nei in. Ka kong ana in ka chat thei tapon. Na jong ka tong thei tapon. Mobile sa ta hi ngah jeng a um ka ta. Tu chunga Pau Kam te ucha ho, Thanglal jong gollhang ahi vangin ji anei lou vangin, Moreh kho sunga lamkai khat ahi ti jong hi ka kipana pipen ahi. Ahinla, kei deidan le, jani kahung in sei nge kati le, nopmo, doctor chunga thu kasei le le jong nopmo kasa in. Lal nangma in, nanu thi masang in, ji nei lang naji hi, mai hi nanu mu le kati le, ti nge kati le, kasei nom le pon. Ahinla, phat in nei sang tan. Kisei jong le, phachom talou ding. Ama jong chun ngaito nante hijongle, keima ngaito le ama ngaito lunggel chu ana kibang tapon. Hijongle, anu thi jongle, anu dalha jongle, phat phat le, mihem chu alou thei lou a, ji nei ding ahin, ji ahin nei a, a u te ho toh ahung kitho ding, ahung kiventup diu ho hi kagel le, kathanop pi mama in, keima jou thei jong leng, Lhaile jou thei jong leng, katute hi achung uva kakinepna hi asang asang ahi. Kei vang imacha kape jou pouve, hijongle tunia hi, va, ka u chunga alou thei lou a kei kahung din ahin, asakeng chu kakhai tai. Hijongle keima tah ngen in kachapa atah pen pan kakhaisah ahi. Hijongle conduct ho chunga kithum hin lang kachapa hin phat chomkhat beh sei le ti kadeisah jeh a kahin sei in tin, u le nao te ho, tunia hi va, ka u ngailu changa nangho hi kakipah behseh jeh a, kasei mosa cha hung dingdoh kahin. Katute jong tua kilah damsel uvin tin, achate atute ho jong damsel uvin tin, amaban u lampi Pathen in kithopi u tahen o. Hichu kakipana pen a kahin sei e, kakipah e. Phat chomcha khat vaigei thim jongle na ngaithem uvin lang. Tua hung ding chu kapa ahin, kapa ngansi sei jong chu ngansi thei jing ahin. Hijongle achapa atah pen hin adol in, tin jong kani chungchang le ahin sunga thilbol doh ho le insunga chate ho toh akipol dan ho chomcha kasei nom jeh a chu phat kahin lah ahin. Amasa in kani ngailut jal a hung kalsong nu le pa, pi le pu te le u le nao te ho le toh lamkai ho, ho lamkai ho jouse, hung khom ho jouse, masapen in lemna kahin bol e. Pate dang ho jong khatcha hung thei pon, kei jong natohna mun a hung kahi jeh in, alim lom in kahung kondoh thei pon. Jan lha in thu kajah jah chun lungboina um lheh jeng in, ajan jan a chu hin dal dam ti ding jong chu amun lemchang lou ahi jeh in, tu jingkah chu kahung jeng in phalou a hung kibang den kahi in. Lhenna tampi um ahin, boltilna tampi jong um ding ahin, hijongle thi ni ahi jeh in, athi jonga hi koi ba iti sei ta diu ham ati chu la, kikena jongle hing thei talou ding ahi jeh a chu, akhelna ho jouse chunga hi amasapen a bolkhelna ho, lhenlelna ho kingaidam masat diuvin Pakai min in ngaidam kahin thum masa in. Kapan ahin sei ho chu ahitan, kagang ahin, chule tua kani aloipa, anaopa, kagang Chomthang ahin, kagang Chomlhun ahin, kani ahin, tuni hi athumna ahitan. Kagang Chomlhun vang hi keima neo dai lai ahi jeh in, khosuh khoto kana he behseh pon, ipi kibol ham chu kana he deh pon. Ahin, kei khohet nunga hung kibol kagang Chomthang hi ahin, sakeng ana kikhaina, kapa jong gamvang la um ahin, kei bou kana um jeh chun, ama chungchang kei phaijol ahin, keima in kin le dong te ho hi kana bol ahin. Hi chungchang ahin, kani chungchang ka thu kasei masang in neokhat, amasa dungjuia kahin sei nom masat khat chu, pute hin sakeng kikhai ahi ti hi ana kihe in. Vohcha kikhai ham, acha kikhai ham ti chu kana hetthem lou ahi. Acha kikhai ahi ti chu kana het chu ahin. Hiche ni chun kagang Chomthang hi ahung thi in, ahung thi ni a chun kan lhanga tehsepu khat kadoh ahile, He pu, acha kikhai le pha ham, ahilou le vohcha kikhai le pha ham ati teng le ama chun acha jong hithei ahi. Vohcha ibol tho jong ahoi cheh ahi ati. Achapang lunggel a chu vohcha chu kibol ding le chun mi jong kibah intin, ibol jong lolhing inte ti chu keima chapang lunggel hun kahin neipi toh kana kinahouna hun chu ahi. Ahinla, khulanga ana kibolna lo pen chu keimani lunggel le kagangte ho, tute ho, ka ute ho lunggel hi ana kibang behseh lou. Ahi chun min phatdeina a min abol ngal ngal a vohcha hin bol hi kipa me ti diu ham ti chu keima na lunggel ahin. Ahinla amaho na lunggel ding chun, inu thi a, ipa thi a, tuni lom lom a, lungmon hung kidal peipei ti hi amaho na lhaset a pen chu ana het kit tan. kei lunggel toh sun le jan in nakikheh tai. Hiche lam chu amaho lungthim nom natna diu chu keini kana gel pha hon pon. Keini chun ahoi jo a kana bol hon dan a kakigel hon ahi. Tuni chan gei hin amaho jong lhaset louvin. Hiche ban jong chun tuni jong hi janhi thu kajah jah chu kakigel hon ahi, ka neipi toh. Amasa bangin, igangpau chungchang bangin, kibol kit hen lang hile, ipi agel ta diuvem. Eini hi midang lah, midang um talou, ipan jong pasal le numei kigom a hi anei ahi jeh in, bol lou lah khoh in kibol kit lah hin, hekhel kit u le, lhase kit uvin tin ti hi kakigel hon tan. Ahi ti hijongle, tunia kasei nom pen chu, kabol hon dinga hile chun, kani chu avel a hing kit talou ding ahi jeh chu, kusa tagom a chu bol ding hitam. Lungman banman chu kihon mata ding kati lou hi, thingbatna, min le mol kiti hi thupi a kagel lou beh ahi. Hijeh chun kei chun akibol a hijongle, ini kusa tabanga bol ding ti hi kakigel hon le, injo le, tute hon gel khel kit hen lang hile, thise le pute ho vo tapoh lom lom hin ti kit u le, jatah jong um inte ti hi kakigel kit hon tan. Hijeh chun tunia hi, limlom lou tah kiti le, ibol ding dol a pute hina chu sakeng a cha mei mei a hi kan bol u ahitai ti chu kan phondoh ahin, nung le kilhasetna umlouna dinga chu chomcha neo lam pen a kan bol u chu ahin. Kani hi eima khu het lai sin genthei tampi ahung kithoh khom in, neh le chah jenga jong genthei tampi nei kithoh khom in, hahsatna tampi nei kithoh khom in. Ahin, ahung khan, ahung teh le, ahung lhang lhah leu hin ama hi avang hung pha tan, chate ho, tute ho jong neokhat mi vet dingin akilom dom in ahung cheng tauvin, kilom tah in adammo avei set jongle, gari len, keng len nei a, hiti chun po le le in ato le le thei tan, kakipapi lheh jeng uve kihon. Kihon bol jou hih u jongleng. Hichu adammo avei set jongle, kou adang dang ho hi, kakijamat behseh jeh un pon, kou Paokam tuni akivuina pa hi phat changa kijamat kahi jeh un chun, ama chunga jong kakipah lheh jengin, adang ho jong nangailu soh kei uve. Kani jeh hin jong item khat kahse le kiboina kina nailou le insung kitomona hi aum jing kei tan. Nakitomona ho, nakiboina ho chu ase ahipon. Kani nangailut jal uva chu khat in ken jan leng, ahilou le khat in ken boipi leng, khat in ken, kei in a chomkhat um le ti ngan changa hi kina nahi jeh uvin. Anumei ho jouse chunga jong kipa thu kasei jin. Chule pasal ho jouse jong angailu lou na um pouvin. Naboncha chung uva, pute hovin kipa thu kahin sei uve ti hi chomcha kahin sei ahi. Hin kapa chun angailut jal in ijou hin jong asei tan. A unu ama bou ahin. Unu le upa kigom a kanei ahi ti tobanga chu aman apohnatna jal chun mihem hina dol in khatvei tou kam ngaimo, ahilou thu ngaimo, hung jen a hung sei ji jongle, hiche chu kapu in angailut val jeh a asei ji ahi, tia gel se lou hel a, ngailutna nei joh a neilahpeh diu hi tute ho koma jong ngaidam thum tagoma vel a kahin sei hin tin, tunin khonung khoma jongle kithemto a panla khom ding le kingailuto cheh dingin tute ho koma jong temna kahin nei jin. Kasei bang chun tunia hung kibol hi kabol ding lou, kakibol u ahitan. Aban chu nangho khut a um ahi. Kapi kapu ahi, ahilou le kanu kapa ahi, agoma dingin nati uva jongle nangho thu ahi, nagel lou beh u jongle kihon macha kasei lou diu ahi. Chule kapa um ahi nalai jeh in ken hichan gei chu hiti mong hen ti hi kasei nom lou ahi. Kapa um talou a kei chunga dai dinga chu ding hile, imacha nabol u ngai tapoi. Idam sunga ikilungsetna, ithi nung le hichu themthem a kisah boi hi thupi tah a kagel lou beh ahi jeh in, katia kasei chai jing thei hin mipi anga hi, hijongle tunin ken kapa um lai ahi jeh in hichan gei chu, hichan gei hin seilha tange, chai taute ti chu kamo sei thei lou ahi jeh in, ipi jongle kapa toh kihomatna nei a, aban ho hi ipi ti ding ti hi ama toh kijamat jinga i umkhom diu pa hi Pathen jal a temna kahin nei ahi, kihot jong kabol ding lom u. Sakeng kahin khai nau toh kilhonin kani hi pon khat toh hin khu ving katin, kanao Nemboi hung intin, pon hin choi intin, Hiche pon kan kho vai le keiho ka phat u achaina hung kiti ding ahi. Kei phat chun chu tante, kipah e. Abana, houbung te phat hin tin. Houbung te phat hin, Mission Department a um in, tin le Women Department a um in, houbung a hi ken kan bol di tan tin. Hichu houbung chairman jong program, aman program anei jin in, hilai kon in tang katin. Houbung keiho ECA, houbung Sangaikot hin kakilolna dungjui uvin, tukum, adehset in tukum a kipat a hi, tila ana kibol ho jong neokhat ana kisempha in, houbung sunga houbung member hina nei, hina manna tua ahile, dangka 5000 toh, Saipikhup khat. Tin le kum hi ponvom a tom ding ti hi kana kithulhuh nau ahin, chuchu kan jui diu hin tin. Tun keiman chulai kon in hin bol jing kati. Hiche Mission Department jong hi, houbung chairman pa hin Mission Department a chairman tah a kop ahi. Secretary pa hile bepa hin tunia insunga dinga hi bepa ahi jin. Hinang hun neh le chah semna ama jong aboi in. Hia chabana ken kan kop ding hin tin, chua hin Mission Department hin dangka 1000 ahi in, houbung a toh la in kathun khom tan, hiche hi in neipan in lahpeh in tin, tin le chairman pa toh hiche pon hi khun an nei lhon in katin. Kei bana department dang ho ahung di um le, ka pon khul sung lhon a hi phat non kina ai pai di vin khe sa uve. Keiho Women Department, Sangaikot ECA Church in jong tuni hin ka ngailut u um talou Pi Lhunkhonem, ama vailhahna kin ahin, achunga pon khuna le insung mite, adalhah insung mite ho chunga thilpha kabol nom uvin, katohkhompi kaloi ho aum um hung dingdoh u hen lang, pon khuna kahin bol diu ahin. Adang sei ding tampi kanei pouvin, ka it mama jeng uvin, tehse akum tam lang ahi tah toh. Lhonin houin langa hin akai jou behseh tapon. Ahinla adam a aum kom le hin, naicha, houin jong naicha ahi jeh hin, houin kai ho le taona ho hi mi pontho tah le it um tah ahi ti chu, keiho nute hon kahin phondoh u le ka itnau thu kahin sei u hintin, Pathen in adalhah insung mite ho jouse lungmon lhamon pe hen lang, chule ama jong alhagao nomin choldo hen ti chu nute ho kataonau le kabol thei sun u hinte. Amounu U Tinhoi hi houbung sunga nuten treasurer in kamang uvin, mi pontho tah, mi fel tah ahin. Hiche hi ngailut thilpeh hi lhomcha hijongle envelope hi hung lahpeh ding uvin kahin kou e. Finance Secretary nu in asunga alung ponin hin tom intin, kadindoh vang lah in Guntuining Pastorate Area nute ho jouse minin jong envelope khat kapeh nom uvin, Chairperson nu hi Delhi langa apotdoh jeh in, keiman hin kop jeng kating. Kathohnat nau, kathomhao nau kahin phongdoh uvin, insung mite chunga kabol thei sun u hiche hi ding tai, kaphat u chan chu tante. Ale program aban ana chal utin, houbung te phat kichai in, tuhin inneite phat hung hintin, inneite lam hin, U Paokam apaneo in phat hung na masa intin, ama ahung kichai teng le, inneite langa koi koi houlimna nei ding hon aban bana ahung kilah diuvin gah kihetsah u hintin. Jou teng le hin, Amaho insung mite phat ahung kichai le, bepa phat hung hi ding ahi. Bepa jong khulanga, neh le chah semna langa na um a, na ja ahi jongle, chilang nan nei phei ding hin tin, hijong chu kon hetsah hi hen lang, tun in neite phat mang dingin ana kou te. Hile man chung hi hen lang hijongle. Hitabanga u le nao hing le kom ho masanga hung ding thei a eikoi pau Pathen masapen kan thangvah masa nahi. Chule tuni nikho in, hiche ka u Lhankhonem ngailutna jal a hung kalsong, ho lamkai ho hi, chutah le tuni kin thempu eipanpi ding pau, Upa T. Haokip ahi, chule mun dang dang a ho lamkai ho, hung ho jouse u hihen lang, u le nao hing le kom tu le cha, tuni nikho a hung ho jouse chunga amasapen tah in ka ngailutna salam kahin bol masa nahi. Tuni nikho hin hoi sunga chu hin patna hoiya jo ding ham ti chu ka gel a ahile, hahsa kasan, mi banga houlim them a jong chu kahipon. Ahinla, houlim lou ding chu la, i unu khat thi a, ti chu, kisei thei hen lang, kisei mo hen lang hijongle, ka kipana thu hihen lang, ka lhasetna thu hijongle, chang khat chang in beh chu, sei ding chu ka nom tei in. Sotpi chung houlim pong katin, chate naote ho jong, um nalai uvin amaho jong, anu thi chungchang hi jiuvin, akipana u hihen lang, lhasetna thu hijongle, asei nom ding u ka tahsan in. Kei hi ka chate ho toh hin ka tehnau jong akibang tan, ka upa nu jong hi hung kibang tan, ipi jeh a chu pa hung hi ham ti chu, kan seidoh nom in. Ka pate ho hi pasal li ahiuvin, atahpen chu ka pa Lengjapau ahin, abana ka pa Songhao ahin, ka pa Seihao ahin, ka pa Leolhun ahin. Ka pa Lengjapau in chapa ni anei in, ka u Chomlhun le ka u Chomthang ahin. Ka pate ho, amilai teni hin, ka pa Songhao hin cha anei tapon, chanu khat anei ahin, simthei anei tapon. Ka pa Seihao hin chanu nga le gup anei in, tuni nikho hin, chapa Paokamkhun ahin, ama a kikhai lhan aumin. Kei hi aneopen Pa Leolhun cha atahpen chu kahin, ken jong penpi pasal nga tuhin kanei in. Hiche lah a chun ka u te ho ahung um talou phat hin, tuhin, keiho insung a hin pasal li chate lah a chu kei hi tua hi adongpen cha hing lang hijongle, ka u te ho ana um talou phat in, ka u te ho chate ho chun kei hi pa in sah uva, Paokam ahin, Paosei ahin, adang dang ho, Haoneh ho loi adang dang ho jouse jong hin, ka tehnau chu kibang tan hijongle, pen dol a chu pa in sah uve ti chu ka seidoh nom ahi. Hichu chu chan chu hihen lang, ka u Lhunkhonem le ka u Chomlhun ahung kichen hi, kei neocha ka pha nalai in, ka hetkhel lou ahile, Leisan houbung hung kiphudoh a, houdan thenga hung jinei masapen hi ka u Lhunkhonem le ka u Chomlhun hi ahi. Chule, hiche lai, neo lai, Pathen hou chu tuhin ka sumil nai poi. Mani le ka u te hin, ka u teni hin, mei jong ati hon pon, en ngol in, hiti chun, houin ana kai ji hon in. Hou lamkai ana pangin ka u Chomlhun hi. Nilhah lang bouseh le hin, an ana kihon diu ahin. Jingkah lang hin, an hon louvin, fasting ana la diu ahin. Hiti chun, houlam ahin, hougut tah in ana um lhonin, ka u teni hi. Ahinla, amani keu ahipon, ka u teni hi ana hougut cheh lhonin, ka u Chomthang jong, houlam ahin, hou kipe tah in ana um in. Hiche jeh hin, tuni nikho hin ka vet na ahile, ka u chate ho hi, amaho in houbutna ana nei jeh in, tu hinkho hin ka vet na ahile, pao sei hin, pao kam ahin. Chule aum ahin, adang dang ho ahi soh kei uvin. Pathen jal in a incheng soh kei uvin. Hiche ka ngaito ahile, ka u te ho in Pathen ana het diu chu hinte ti hi ka tahsan in. Hiche hin, ka u te ho hi tuni chan hi sumil louvin, ka geldoh khat chu ana hi ahi. Hiche lah hin, ka u hi, ka u Lhunkhonem hi, ijou in ka pu pau, ka pu Lhunjang in seitan, ka pu Lhunjang toh, neo a pat na hi, ana kisin ahi jeh hin, ka pu Lhunjang lah hin. A u nu chu numei le pasal a ana nei ahi jeh chun, a u nung chu ahin jui in, ka pu Lhunjang ahin. Hiti chun, Leisan Khengmol gam a ahung cheng peh in, hiti chun a u nung chu ahin jui peh in. Hichan gei tah chu, kilungset, kingailu tah chu, ana um ahi. Hiti chu ka ga seidoh nom ahi. Ka u Lhunkhonem hi, mi lungchang pha ahi. Chule, sei kiti, ham kiti hi bat neilou. Alunga um jouse chu seilha jing mi ahi. Chule, mi jong mi lungchang khoh ahi. Tuhin ka chate ho hin, ka u nung lungthim hi akilah soh kei ve. Alungchang ho apha soh kei in. Pasal lungchang mong mong in, ka u nu chu pasal lungchang mong mong in, ka chate ho hin akilah. Aneo pen hi vang in, ka chapa Paokholun jong hi, alungchang aphat apha. Tabang khat hin, pasal lungchang hi nei, ka chate hon anei uvin, ka pahsa uvin ahi. Gal lai tol lai a chu manchah thei tah ahi uvin ka chate ho hi. Hin, ka chate ho hi tuchan gei hin, ka u teni Pathen het jeh in ka chate ho hi tuchan gei hin simmo khat cha aumpoi. Ijouvin, ahin seitan Paokam hi organize sunga, doh asot in aumin. Anina, chapa Hominthang ama hi masanga chu, ama hin amin ana kikhel tan, Hominthang in ana kikhel in. Keiho hin aneo a pat a Sesen, Sesen ta kana kou, tuchan gei hon Sesen tin kakou in. Ama jong Moreh a, doh asot in aumin, chule Thangkholal ahi, chule Paokholun jong, eiho sunga dingin, Samulam Lamlong a, hiti chun, KSO lamkai khat in apang in, chate ho hi, phaning khat nei cheh in um soh kei uvin ahile. Anu le apa uvin Pathen ahet jeh a chate ho hi Pathen phattheibohna khat chang hiuvin te, ti chu, kaga seidoh nom e. Hijeh in tuni nikho hin, apao keima hin, chate ho a ding hin, lamhilna, ahilouleh, chen le gei chungchang hihen lang, umchan khanchan hihen lang, hijongle, lamhilna, kana nei jou pon, ti chu inchen genthei kahi jeh hin, kei jong, mun chom gam chom a, kana cheng in ahile, chate toh hin, phat sot tah, kum 20 val lang hi, kum 30 hung ding hi, kivop khom louvin kahung um uve. Hiche sung hin, ka u te ho jong, ka u Chomthang hin, ka u Chomlhun hin, amani hi, kana vui lou ahitai kei hin. Hinla phamo kasa ma jeng in ahinla. chenna gin a kitup lou jeh chun ahin, tuni nikho hin vangphat umtah in ka u Lhun Hunem hi kavui thei hi vangpha kakisah in, chujongle kadam ahile ka u Nuvom jong hi avui a kajao ding ahi ti hi katahsan in ahi. Amani vang hi kahung chan thei ahi. Ka u teni vang hi kana chan jou lou ahitai. Hijeh hin, chate ho, ipu ipan nu khep lou, pa khep lou, ana kiti hen lang. Hijongle, kachate ho hi, tuni chan gei in, toh lam, tham lam, chihna themna dang dang a chun mi iphai jou pon. Toh le tham lam a hin, chate ho hi aphal phasoh kei uvin, ka u Chomthang chate ahin, ka u Chomlhun chate ho ahi. Khatcha tuni chan gei hin, ancheng lou behseh chu aumpoi. Hiche hin, Pathen phattheibohna khat achang uve ti kamu jeh in, amaho jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh hin, tuni nikho hin, ka u Lhun Hunem hi vailhahna ding jong chu, janlhah in, ahai pet in kasei tai. He u, chate tute chunga lunghimo hih peh in. Natute nachate jong phattheina naboh ding katahsan tai. Hijeh chun, thi lungmonna jong nanei ding katahsan in. Nakigel lhah ahile, nalung hile, damsel a nache ding chu, nanao hijongle, kahin phatsah peh nahi, tin hospital sung chun phatah in kahoulimpin, nang a dingin ima vetlal jong aumpon, nakisihna ding jong umtapoi. Tu jong, namit tah a, lhingsel a namu ahitan, natute ho jouse jong. Thangkholal a bou namu lou ahin, adang jouse a chu natu namu soh kei tai tin kana vailhah in. Janlhah chun kei jong, thu tampi in vailhahna chu kaneipi in. Aman asei chu kajapon, thu chu asei in, achang vang kaja thei tapon, kana beng kadoh vangin kana ja thei tapon. Athusei vang chu, ipi sei ding vang chu kahet tapon, ama jong chun thu kahetpi chu asei in. Hijeh hin janlhah in jong, ama koma hi kasei ding jouse. Chule, khonunga, tute chate ho, hung kivaihom ding dan, hung um ding dan ho jouse jong chu, nasei ding katahsan tai. Tachu ama jong chu kana vailhah ahi. Hiche banga chun, tuni nikho hin, ka u Lhun Hunem in jong, hin ve hen lang hile, Mulen nupi hon ahoulimnauva, lha anei ahile, hin ve hen lang hile, lunglhai inte, ati Mulen nupi ho houlim chu. Hiche banga chun ama jong hin tuni nikho hin, alhan hin ve hen lang hijongle, alunglhai ding hi katahsan in ahi. Mipi kikhom ho le, chate naote chalona ho jouse hi, lunglhaipi inte ti chu, katahsan in. Hijeh hin ka u dingin jong, ipi lhasetna behseh jong chu um inte ti jong katahsan in ahi. Hijeh hin tuni nikho hin, kei le kanga hung kikhom ho, u le naote ho. Keiho hi, ipi ti sei ding ham. Kalhahsam nau khat hi, kapung hih beh uvin ahile, hiche hi kalhahsam nau khat ahi. Hiche hi, ipun lou jeh a jong chu mi koma complain gabol ding jong chu ahi deh poi. Hichun, tu le chate hon eingailu uvin. Chule, kachanu chate ho, kachanu tu, chate ho le, kachanu jite ho hin eingailu thei uvin. Ihin jom, ihin sem uvin. Hijeh hin, tuni nikho hin, nangho jeh jal a hi, mi jal a hi, napute ho, natute ho hi, hung um pha kahi uve. Hiche tute ho chunga kipa thu kahin sei ahin. Achal ho jong kavet na hile lunglhai um mama jengin. Chule hiche khosung, houbung sung hon tuni nikho a, kilom tah a neisinsahna ho hi, kipa um kasa mama jengin, mipa khat hina in, houbung mite ho hin, khosung mite ho hin, nei upna ho, nei bolna ho hi, nachung cheh uva seijou lou kipa thu kahin sei e, ti chu achaina kaga sei hihen lang. Chomcha ka houlimna, mihem hi jeh a seikhel um le kingaidam u hitin, chomcha ka u chunga ka houlimna le kan seidoh nomna hichan chu tante ka kipah e. Tuni nikho a, kei dinga kanu hijongle, nangho jouse dinga nanu, ahilou napiu jong hung hi ding ahin, aman eidalhah nanung vang, tuni a u le nao jeng ahin, adeh a, houlhal chate, kin thempu ahin, nam langa ahin, KKL ahilou le, hihen lang CSO lang hin lang, haosa upa hin lang, houbung lang hijongle, tuni nikho a, keiho insunga kanun eidalhah nanung uva, kin a hitobang boina tampi, ahilou le, kin le dong ijat ham khat um jongle hin dalhah a, neihin lhahpi jiuvin amasapen in nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Seitam pong katin, tuni a hi, alangkhat a, kei hi agamlha pen a, einga diu dan ahin. 11 masanga chu hung lhung kei tan, ahinlang alangan program nahon nana kisem u chu, nangho sem dan chu ijui jing u ahin. Ima khoh pon, hinlah tuni a ken kaga seinom chu kipa thu hi. Kanu thi a chu kakipa ahipon, hitobanga boina, hahsatna thil tamtah lah a, thi ahi vanga tuni a hitobanga thi loupi a kivui thei dinga i-op thei ho jal a hi kei jong kakipah e ti chu kaga seidoh nom e. Ahinla tuni hin, ken adammo masat lai pen jong chun hilang hi akigambang lah in, idei dei phat na chu hung kimo hung theilou ahin, hijong chu in le lou jong chu khat beh um te ngai kit ahin, hichu hi akiboi thouvin ahinla tuchung achaina ahung dammo ahin. Naote ho, ahilou le ka u teni, hiti chun kimo ngansi jing ahi jingin. Ahinla, tuni in kanu athi vangin, lunghaimona imacha kanei pon, ajeh chu, adeh a, tunin ka u teni ahin, amani chunga kipa thu kaseiyin, adeh a, kanaote ho, ti seidam, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi. Ajeh chu, nei le ga thil chu ahin, ahilou le tha le junga pudoh thei, adom thei, ahilou le sisah thei, amahon, kei um hih jongle, ka u um hih jongle, adeh a kanaote in, hichan gei hin, nu cheh hijongle, amaho jong ngailutna anei cheh u hi kagel a ahile, tu jong vang, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Thil hi ga vet na hile, athu umdan kajah dan hin kanu jong hin, ahilou le, kana chen masat nau, Leisan gam hi, kapa, kanaote kivuina mun chu hithouvin, ahinla aman jong hilang mun hi ngaichat tin, thi nung hi jong kivuina dinga chu ngaichat thei. Ahinla, tuni hilai muna akilhutna hi ipi ham tile, i custom u, mi upa ichenna khat u, in khat u um tah jeh chun. Ipi hijongle tu chungin jong chun, ama deisah chu hile, hilang chu ti ding hin, adeh a, kipana khat chu, Beria hin, aman, ana deina, ana tupna hita jongle, hiche chung chuna jong, kanite hin, katute ho hin, ngailut chehna neiyuvin, alangkhat a. Tuni in hilai mun a chun, kilhut ta hijongle, alangkhat a chun, kanite ho le katute hon, ngaisangna aneina ho jouse chunga, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Kakipah e, alangkhat a, u le nao seh hilouvin, tu le chate ho, hilai a anei, amoute ho ahin, angailu lou koimacha umpon, achate ho angailu lou koimacha umpon. Tu chung dia jong, doctor muna um hi hilang thu chu ken kahethem tapon, ka u in seinan tin. Ken aumlou kei chu kahethem pon. Ahivang chun, ken kagel chun, ama jong in luma thi ding jong chu akidei thouvin. Ahinla tu chunga, doctor muna athi jong hi, sum le pai chu thil chu ahi, alangkhat a. Lunglhaisel a, chate, naote hon jong aboipi a, hilai muna, ahinkho kichai jongle, kalung anom cheh in langkhat a kakipah e ti jong chu kaga phon nom e. Kipa umin, alangkhat a thu hi kisei le, thi ni a hi tampi isei a hijongle, ima jong aphachom dih in kahe dih pon, tuni hi langkhat a kanaote chung, ka ute chung, sopi ho chung, tu le chate chung, kanite chung hinlang, houbung chung, lamkaite ho jouse, tuni a hi, hitabanga kin le donga ihung lhahpeh na ho jouse chunga kipa thu kahin phon hin tin, kei seinom chu hichan chu tante, kakipah e. Tuni nikho ka insunga te kanu in eidalhahna chunga, sah le langa hung kalson, Lamka langa hung kalson, chule khotol sung houbung jouse chung le ka houbung sung, chule kapu kapite ho, kanu kapate ho, chuteng le loi le gol, u le nao nahiuvin, chuteng le hou lhacha ho jouse nahiuvin, haosa upa nahiuvin. Nangho jouse chung hin kakipana Pathen minin kahin phon e. Chuteng le anina a, KKL General Headquarter, KKL Moreh Block. Chukit le KSO Churachandpur, KSO Samulamlan. Nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phon kit e. Chuteng le athumna a, katohkhompi, kalamkai ho, Saikot Subdivision Camp, Salem Camp a dinga DC ahin, chule Finance, Secretary Finance ahin, Secretary, Under Secretary Finance ahin, chuteng le General Headquarter la dinga Chief Commissioner ahin, Under Secretary Home ahin, SDO ahin, chuteng le adang dang Mangcha ahin, Helon ahin, ahung kilhonpi ho jouse chunga jong, nangho nei ngailut nau, tunia kanu in eidalhahna chunga nei ngailut sahna jal a, nabonchauva, hahsatah a hijongle nahung kalson uva, neihung lhamonna chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule kanu hi asamsam in mantang kati. Christmas chun khulanga Elgam Nomjang a um uvin, ahile kei le kanu bou hilanga kaman lhon ahin. Ahin New Year hi kanu hin athina ding kihet ham. New Year kahung man ding atin, chat bon chat thei talou, ipi nahung bol da ham. Khulanga na umna tou chim hi khen in kati ahi. Kati na hile, New Year chu ahung hungin, kaji kachate ho jouse hi Lamka langa um kit ahitan, keini nu ja hapta khat lang tah kakisin lhon ahi. Kei hi kachanga hiche ina hi kum khat lang tabang um kahitan. In jong asunga po kithei lou, kalut le kichai, kadalhah le kichai, kova le hiche chu ahi jengin. Bu jong katoh toh na kanehna tamjo ahi. Hichun nikhat ni ahung dammo tan, kadammo tin lou kachohpeh a kahile, ane kit tapon. Ahile hahsa kasa in Paulun le Chachan kaphone in ahile, amani nupa in kanaopa chapa toh ahung uvin, kar khat na hung uvin, aputo uvin. Jangkhopung hospital a ni an ham khat chu aum uvin ahile, aphadom in ahin puidoh uvin. Ahin puidoh kit hitam, aphadom hitam kiti, ni thum ni li ham jou hin, akeng hi, akeng pah hi, pura ana pom a alang lang hi, asang a sang thei ahi, len a len thei ahi, pomdoh ahitai. Tin, anung pui kit in, Chachan in ani nu hi ana pui kit in, "Heo, kana pui dam, tin na pui dam apoi," katin. Kapuisah na hile, lou ahin choh chu, ijat ahin choh ham, chuchu akap ma hile, lou jong achoh hi, ani jong ni u tapon kap thoi um nalai in. Ahile, ahung phadom in akeng chu hung kim kit tan hile, ni thum ham jou ahi, tuchung athina ding ahi. Hung na doh ahitai. Hung nat kit phat na hi, Aider Home a, Pu Holthang te, ikhat na, hospital a hung. Ka pui kit tauvin, ka umpi uvin, Chasan, ka naonu Chasan le ka naote ni, numei teni Vahchin ahin, Chosong ahin. Tichun akilhah uvin, Robert ahin, kei chapa. Kei chanu phun, jingkah nilhah a bu ahon a chaten, anaoten, athahsah ahi ta chu, ka kivaihop ngai ta. Ahin, Lalboi ahung kit in, ni thum ni li ham jouvin. Chuin, ka pui uva pat na hi, jun hi kilhem ahitai. Jun a kilhem phat na chu, General car a hi kium thei talouvin, private car khat na kium lou kho ahitai. Ni chun aum uvin. Chasan in, ka naote lah a jong. Chasan ahin, ka naote ni athum uvin. Anu ajen nau, ani ajen nau jong. Tuna hi ka phondoh ding ahin, ka kipah in, nangho thum chunga jong kipa thu kahin sei e. Chuteng le, ultrasound lah ding ahitai atiuvin, ultrasound alauvin ahile, achop teni hi apom in, athin a song amin, akal apom in, a-oi le a-om a hi tui dim ahitai. Doctor pa hin, hiche tui chu kilahdoh ding ahile chun tou ding ahin, atou thei talou chun, akilahdoh kalse kihuh jou lou ding ahi ti hi. Athi ding chu kahet ahitai ken hi. Doctor pan jong asei thengsel lou vanga chu lungdamna kibol ahi ti chu asei ta chu. Ahin, kei hin kagel hi ipi ham tile sum alut le lut hen. Pasal li bou ka um u hin, ahile, keiho ucha kisuhto kah a chu, oxygen kikhai hen lang, ahiloule ipi ipi hijongle. Ahai lele le tunia hi puidoh ding ti chu kahin. Hiche chu ahi tapon. Jan lhah pung 8, pung 8 makhai ti vel chun in dalha tauvin, i dalhahna chung uva ka kipana len pen khat chu ipi ham tia ahile, KKL General Headquarter ho ahin, KKL Moreh Block hin ahung kihou khom uvin, ngailutna neitah in coffin ahin, ambulance ahin, free in in tohpeh in, in eilhut uvin ahile, amaho chunga jong hatah pan ka kipah in, seithei lou peh in, chong hi ka kipana kahin phondoh ahin tin, tengle, kivailhahna dinga doctor a kona kahung doh u hin, ambulance a kahung kigot doh jou u hin, Pu Holthang in vailhahna taona khat in manpeh uvin, ama chunga kipa thu kaphong kit ahi. Kache phei uvin, Gamnom jang a, in hin chomcha khat kakichol uvin. Kakichol uva kon hin, Gamnom jang Village Authority ahin, chukit le hou lhacha ho ahin, ahung uvin. Hiche va dinga chu, ahung kipulut dan hin agel kit tauvin. Hichea dinga chu ken jong hoitah in kasei in. Kajol in, hiti ti ti hin hiche hiche tin. Kahin sei in. Amahon jong lhahdohna, tongpon ahin, ipi ahin. Akhuvin, chule taona eimanpeh uvin cha chu kahung kipatdoh u ahi. Kahung kipatdoh le hilang hi 12 lhing mimi a kahung lhun u ahi. Kahung lhun kit mau le, hijeh a kanaopan asei. Katute kho Beria hi tua hi, ikha, ka parliament hi akivet nai le government dungjuiya hi Beria khu hi nalai ahi. Aadhaar card imacha cha government a hi kakhel nailou jeh a chu. Kanu hin Beria hi ana tup tenten ahin. Ahinla Beria chu kalhut kitna kahile, Gamnom jang hinlang Beria hi jongle kalhutna kahile, kaboi ding kakihet ahi, mi mi na jong. Kachedoh ding, hiche laiya chu kagavui a kahile, kanu sei chu kalah a kagavui a kahile, lhadam akilhah kiti ding ham. Chi kin akichai jou le chun, kaum talou diu ahin. Ana mano mo hi, chu jouse kagel in ahile, kanom kit tapoi. Ahinla, katute ho lang se hin, asei nomlou vang uva hi, Beria jong hi, navui poi, ti ahive. Hichun, Mun thum tah hi current kache a kei kachen ni hi ta le lai hi kan kipolut ahin. Chule kanu hi langkhat na sei dinga. Kanun adang dang chu sei tapong ting phat asot in. Kanun chapa nga, chanu nga einei u hin, pasal khat le numei thum min eidalha uvin. Chule tuhin pasal li le, kei tahpen kahin pasal li le numei thum kaum nalai uvin. Ajing hitauvin. Ahinla hiche hin kavetna kahile, mi gon gal a tol a kona vuilou sahlou a, a-ui athan along a lum a, nu khat in cha a einei u, keiho numei ho jong chu kati tapoi. Chapa pasal li einei nauva chu, hiche chapa pasal li hin adammo aveisetna hi, iti kajen da diu ham, kajen lel uva kahiu jongle, kathisah u jongle, alungdamna a chu kajen diu tahi. Doctor muna chu athi jongle thi hen lang, ahin jongle hin hen lang. Akijol lel talou lou ma jong doctor a chu athi le, athi ahitai, ipi kilou pon titi, lunggel kanei nei dungjuiya chu, kanu hin doctor a eidalhah jong ahi ti. Ti toh kasei nom kit in, tengle, kanun jong, nomo sa hih in kanu, nalungdam sa hijongle, nalungdeina mun a nakivui jou hih jongle, custom a chu nachapa atahpen mun le nahoubung mun a nakivui ahi ti hi. Nalhaset lou dinga, nalungdam sa chunga ngaidam kahin thum ahi. Chutengle, nu, keiho, achate pasal ahing chengse in, kanu kavui thei in jong Pathen kathangvah kit e. Ajeh chu mi anu vui jou lou, apa vui jou lou tam ahin, kilom tah a, nahoubung mipite ho jouse toh, khosah kholhanga pu le pi ho, nu le pa, haosa upa, haosa ho, nabonchauva kipa thu kahin seina chunga, kanu hi tunia hi kilom tah a, mithi hina toh kilhon a chu, ivuidoh diu hi, insung mite dinga, keiho dinga jong chu, u le nao, achate dinga jong, kei le kanaote se dinga jong chu, kalung kimin, akimin, chujongle, akimna chunga pah ang kakipah uve ti toh kahin phongdoh kit ahi. Hijeh chun, ipi chu hita henlang hijongle, tunia hi, kanu, kei le kasopi chengin, chule ka insung mi, ka u te, ka nao te ho, ka pa te ho, kithokhom a, kei dingin kanu hijongle, ka pa te ho dinga a u ahin, ani ahin, um uvin tin, hiche ho kakitho uva, hiche kanu hi kilom tah a tuni nikho a athina kona vui thei ding le, lhadoh thei a kaum jeh uvin, avel avel in Pathen thangvahna kahin pen, hichan chu hin tin, kanu chunga kahoulimna a, sei ding chu tampi kanei in. Ahinla, mihem hin in, inu chu teh tahen lang hijongle, dipdamna khat chu kinei hi. Hichun, isei ding ho jouse hi, akihaimil jong umin, ipi jong umin. Chan chun chan kati, seikhel seiva um le Pathen min ngaidam u te, mipi ho le houlamkai ho chunga ngaidam kahin thum e. Seisot kong katin, ka u in ana mu lou, ana het lou ho, themcha khat bou kahin sei ding hin tin, tuni nikho a, gam leiset bui jongle, bui lou a ikoi u, mitsen khojin ni hijongle, bui lou a ikoi u, Pakai Pathen chu kahin thangvah masapen in, chule, igamsung u hibanga bui vangin, noptah a ikikhop theinau hi, nam lamkai ho, chule government ho chunga jong, phatah a ivengkol uva noptah a ikikhop thei jeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, tunia hung kikhom, program a kin la ding, hou lamkai ho ahin, chule nam langa lam, nam lamkai ho, pi le pu ho, u le nao, sopi u le nao ho sah le langa, hitabang mitsil gojin ka tuni uva, neihin upkhompi jeh uvin ka kipa nau thu kahin seiyin, mipi jouse hi chibai kana bol ka poi, ipi ipi ho kana boipi le, chuchun nabonchauvin salam kahin bol uve. Ka seinom chu adang ahipoi, lou langa pat a hi, kei hi phone a ka pan ahin. Phone a ka pan phat na hi, ipi ka bol tam. Thil adih lou ding khat um phat na hi, kei hin, kihoutohna um se lou a hi, in langa hi, in hi Christmas bouseh ka che jeh uva hi, kisitheng man talou ahin. Chujeh chun, in langa chun, kei hin, kiphalam tah a khun, tha ni tha thum tabang sum kan thot ding hin, tha ni ding boipi uvin ti hin, ka u te ho, ahilou le ka ni te ho koma hin, ka sei na hile. Hiche chu ani hitapoi. Mi jong chu lhomcha khat aum uvin. Ahinla aum jouse hin, thilpha bolna in, chuvang hi thil khat ngaito a kibol ahi. Chujeh a chu aum jouse hi, kipah tah a ikon diu ahi ti uva hi, in le le ana suhtheng u ahi. Chuphat chun, sum hi kan thot thotho ding ahin, nangho jong kei chunga thilpha nabol jeh uvin katin, sum chu kathot thotho uvin, nehkhom ana nei uvin kati hin chulang chu kahe tapon, khosunga, Berea khosunga aum khamkham in ngailutna neitah a, kanu na ngailut jeh uva, in vel nei suhthengpi u, amun a kipuilut hih jongle, in vel nei suhthengpi jeh uvin, khut atong ho seh seh kati pon, khosung mipi jouse chunga kakipana kahin phongin. Chule, katohkhompi ho, KSO langa hin, janhi chun Samulam lam KSO ten inpi khovah in, jingkah chun bu kaneh sah in, tunia hi, MLA pa toh kin anei diu jeh a chu, chedoh u ahitan, chule, KSO, Churachandpur District, janhi lhah in jong, tuni hi amahon jong kin khat mama anei u ahin. Chuchun kahung theilou diu ahi tin lampia, eina ting uvin, galna khat chu eineipi uvin, amaho chung jousea chu kipa thu kasei nom jeh a chu, ka u in ana hetlou pa chu na, chupa chu kahin sei hin tin, phat akino jeh chun kanu adammona adang dang ho chu seida tang katin, ka u in ana sei kit tan, chuchun, mipi te ho, tunia mission khojin katuna chung uva, neihin khompi u kakipah e, katin, tin katin, chai tange kakipah e. Ei, abeka, Paotam, ama bek ahi lam jong hi ahelou tampi na um ding u ahin. Lamkah tikah la kimu uva jong, helou na um diu hin, tunia pat na hi Paokam bek pa e, tin het ding jeh un jong kakipah in ahi. Kei hin seinom chu ahile, athi chu thita henlang hijongle, jet le vei a u le nao, sah le lhanga hung kikhom ho jousen ngailut jal a, na kimkhoh jouse nahin dalhah uva nahung lem u hi, amasapen kakipana kahin phonna ahi. Hichule, kipana phon chet chet hijongle ken kaphon nom ahin, achanu te le amou te chung joh a kaphon nom ahi. Kei jong chun, ahile, hilai a um sung in jong, achanu te ho ahin, mou te ho ahin, ahung mat chat uvin, ajan ding kichu u ahi. Ahile hospital a akichai ding pon ti mai tante. Ken jong kagalap hamham ahivangin kei chepi ana chu hoitah a kakihou thei lhon e. Ama lungdam sel in, lungnom tah in aum in. Adam kho sot nalai mama ding tah kilou he kakihou lhon chu. Lungnom tah a um. Hicheng chun ama chu la ahivanga chat jou talou ahin. Hichea chun achanu te ho le amou te ho chu ajan ding kichu a, adom ding kichu a. Hitobanga amu chu kavet na hile, ama mou phatah le chanu phatah, chapa phatah. anei ahi ti chu kamudoh in, ama a kon in jong Pathen kathangvah in ahi. Hia hin chanute ho hin anu angailut dan u chu, mi chun anu chu angailut mong ding ahi nai. Mi kimkhat khun anu jong hi, apa jong hi ahin theichim kan um ahi. Amaho vang chun theichim louvin, ajan ding kichu thopeh a ta chu um uva. Amoute hon jong ningset imacha lou beh. Hitobanga atehpi ajabol uva angailut u chu kagel le. Amaho jong chu sang sanga chu amoute ho, achate ho, Pathen in phatthei boh hen lang, atehpi ajanna tobang u, chule aninu ajanna tobang u chun, asanga phajo chun Pathen in phatthei boh tahen. Keima phat chan chu hintin, achaina keiyin, sopite ho, vang kikhom jouse ho hin, ihet ding u kimoh le lou hila. Jole, bon uva en kam khat cha hijongle, kam heilouva che lou hel diu ahi, ti chu avela tepna kanei hinte, kakipah e. Phatdohna program eimanpeh ding u, Upa Jangpao, Haokip, Houbung Chairman hintin, ama hin houlimna, eilhahdohna, anei teng le vahchoi la jong khat imasah diu ahi. Jou teng chule chun, ama hi alung jong lai hi tua program pen u hin, amun jong hi akisuh be ahi na. Ikhat behseh lou hin, insunga hon ana um ding intin, jou teng le potdoh ni kon teng ule, innei lama u le naote ho, ahilouleh tu le chate ho, chate atute, ahilouleh mun choma kona hung ho hijongle, lim lah nom u jongle, che ding kon phat na, lai a, mai a hi, la la thei hintin, jong che ga kihetsah u hintin, tun, Upa Jangpao, Houbung Chairman ama phat hung peng katin, lhan a thivuina hile minister hung hi ding ahi e. Hichu iga kihetsah beu hintin tun, imuna kona lhahdohna kinei neipeh dingin Upa Jangpao Haokip hintin aman. Hiche laisah ama hung kichai a laisah sung uva hi akong ho jong hi ina suhfel diuva, ga kihetsah u hihen lang. Teng le, hiche laisah ahung kichai teng le hin, itiham khat a, lhan langa, akivat, aumna laiya ahi jongle, hetsah u hitin. Chule, lasahna jong, hiche hung kichai teng jongle, lasahna, ima jong ina nei kit thei u hiti chu iga kihetsah u hinte. Puti, kitoh toh nante. Tun, Upa Pu kahin kou e. Hung kikhom mipi ho ahin, chule lamkai ja umtah ho le hou lamkai ho jouse chunga, hiche tuni thingnu a dinga hi houbung a dinga chairman kahina dola, nachung cheh uva Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol uve. Thu la ngailut masang uvin, tuchung nun, Lhunkhonem ama chanchin thu, Lhunkhonem ama chanchin thu hi neokhat kaga seidoh nomin. Kei a dinga hi houbung lamkai khat hijongleng taona kaga manpina hi, jan hi khatvei ni masa chu hung hi ding ahin, hospital mun ahin, in neipa hin, Chongneopa, kanu, admit kakibol doh kit te, tia avel nina admit abol u ahitan. Kei jong hi Lamka langa tulai natong a kihi jeh chun, kache ahile taona khat beh kimang hen ti chu kaga chen. Ama jong hin amit chu kavet le chu ahah ham, ahah lou ham chu kathei poi. Kei jong kot kaga hon in, Ideal Nursing Home a khun kot kaga hon in, chomkhat katou in ahile, amit neocha khat hi a-ong khat hi aum in, hichea chun a-o thol in, "Jimmy, Jimmy," ahin tin. Kei jong, "Hoi, ipi ham?" kati le, Ama chu thu ha sei lou jeh chun, "He, na dammo jeh a chu ka hung vet nahi," ka ti hin. Hinge kipa um e tin chibai a khat in la doh in, chibai ahin bol in, kei jong taona ka hin mang in, chomkhat ka tou le a imut tah jeh chun ka hung kile in, hiche chu ka kimuto non, achaina khat jong hung hi in. Hiche a hin ka vet na ahile hin, minu khat na dinga hi, minu mantam, ahilou le minu lolhing, minu phattheiboh chang khat ahi in. Chate jong hi, Pathen gou peh chate jong hi, ni hi dam ta hi jong le, gin ho adamsel in aum uvin, chate 10 hin neidoh kiti hi, mihem hinkho a numei khat na dinga chu, Pathen phattheiboh chang lou hile, hiti jong mi khat bouseh nei a jong aboi tampi um e. Ahivang tunia akapi ding, alunghempi ding, angailu ding, cha, chanu, chapa tampi anei jeh jong hi, ama dinga hi vangphatna in, insung mite hon ilungkhampi lou diu, ilunggimpi lou diu, ipohnat lou diu ahi ti hi amasa a ka ga tilkhouna nom ahi in. Tute ho jong 12 anei in, min lou hong jong sa bu ma nei le kha ka kimu tai. Mi vangpha, nu vangpha nei hiuvin, hijeh chun chate ho jong ilunggimpi lou diu ahi. Hiche ipi a isei te le hin, Bible u chu ivet na le hin, Pakai a dinga mithengte thi hi manlu tah ahi, ti tuni hi, hithei hen lang le bon, hallelujah, ha sa mai sah thei u hin. Ajeh chu ipi ham tile Pakai a dinga manlu tah ahi, tile mithengte thi tuna hi, ama hi mitheng tia hi um ahitan, ajeh chu ipi ham tile Christian hinkho ahin mana, leiset chunga hung len sunga, ahung pen a pen a kum 80 val jen hung dam kiti hi, mihem a ding tulai a hi thil bai hitalou ahi. Hijongle gentheina, hahsatna, tosetna, vangsetna, hamsetna tampi hin hung hen lang hijongle, tunia akum, ahin kumkho ho, kum 80 val ho tabang hung dindoh hi. Hitabang insung miten inei uva, ihiu jong hi, hiche Pakai loupina iphondoh joh diu, isopi lou diu, kapi lou diu ahi ti hi, chomcha ka ga sei hihen lang. Tuni kin gona ka pan hi kei a dinga jong hi apatna ahi nalai in. Upa pu koma chu nang napan de kati le, nang chairman hi nang napan de ti le ka kisei to mo hon in. Ajeh chu kei a dinga jong hi tuni apatna hi pen nalai hi jeh chun, hahsa kasa mama jeng in. Ahi jongle, Pakai lhacha khat hina chu ibol lou thei lou hijeh chun ibol lou hung hin tin tuni hin. Bible chang mun ni ga sim u hitin. Nom nom a hi in sei diu ahi chu lhan langa ho jong hi minute 3 tabang anga, pung makhai ni ngah uvin ti hi chun, kan sot lah jongle lhan langa ho ahin ngah hi ti langa jong ni gel dung hin tin, Bible chang mun ni hin sim inge katin. Job lekhabu a hi ana veu tin, Job bung 14na, chang 1na pat a hin, chang 5na chan hi kati hin sim sung katin. Numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, gentheina adimset e. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai. Nisa kilim hei bangin akihei mang jin, khongai sol lou helin amang ji e. Hitobang bep mi hi nangin navet a, athu tanpeh dia nahenga napuilut ji ham? Chang 5na a chun, mihem hinkho hi anikho jat tetohsa ahin, lhaijan hing ding ham, ti jong nang koma um ahi, aval a ahin louhelna dingin, nangma achan ding tetohsan nakoipeh tai. Bible theng simna Pathen in phattheiboh peh hen lang. Tuni hin Nu Lhunkhonem hi ivet na le hin, numei a hung pengdoh a dinga chu chanu khat ahin, minu khat ahin. Ahile ama hinkho a hin ve leu hen, ijat beh hi tuhin hung lungdam doh hen lang, ahilou le hung lunghin doh hen lang le, agenthei tona ho sei hen lang, ahilou le akipana ho sei hen lang hile, hoiche joh hi atam dem na. Ahilouleh mihon abol diu le mihon ajui diu va hi ijat tabang aumdoh tadem ti hi igel a le hin tampi hi ilunga geldoh khamsetna eipeuvin. Hijeh chun Job in gentheina dimset na tina lah hi ama jong hi tunia hi hitobang genthei thohna hi Pathen phattheibohna jal a hi kum 80 val hinkho ahin jotna hin alhasetna jong tampi um maithei na. Hijongle tunia hin ipi jeh a amithengte thi hi Pakai a manlu tah ahi ti ham tile ama jong kinepna chu ijat ham khat chu anei ding ahi. Ama atahsa adam lai in hinkho aman dai akikhop thei lai hon jong insunga hin ana tao ji tho ni in, hiti chu hin mi Pathen hougut tah khat chu ahi ne. Chang nina chu ivet na le, mihem hi pahcha pah bang ahi, bangin ahung pahdoh jin agop loi ji tai, mi selin kihei tabang ahi tin. Tuni hin ihinkho hi ivet na le hin, tuimei le pahcha atekah in, pahcha pah toh atekah in, mi selin kihei toh atekah in. Tuni hin, hiche mi selin kihei toh tekah lah a, ahilouleh pahcha toh kitekah lah a, ahilou ahile, hitobang kitekah na ho lah a hi ama hi ahinkho hi, ipi ham, eiho mihem hina dol a hi amang sot loi khat chu ahi in. Hiche jeh hi ama hi kive hen lang kikhol hen lang hile hin, itobang phattheiboh achang ham. Na, ahilou itobang Pathen a kona hi hamphatna chang ahi dem. Bible thutep dungjuiya, adam sot tah jong kum 70, kum 80 ti ho ahi. Ama hi hiche ho hi ahin khokhel ahi. Hiche jeh chun, bung 5na, chang 5na chu ivet na le, aval a hin louna ding, mihem hinkho tetosa in hin ho akimusoh kei in. Ahile hiche jouse chu chang 3na chu ivet na le, hitobang bep mi hi nangin navetna athu tanpeh dinga nahenga napuilut ji ham ti Job in Pathen henga question ana bolna ahi in. Ivet na le hin tuni hin, mihem hijat pi hi akiheng in, Pathen hou ho hihen lang, Pathen hou lou ho hihen lang, apengthah hen lang, pengthah lou ho hihen lang, achonse hen lang, achonpha hita jongle. Hiche hi aneipa Pathen in athu tanpeh dinga, anikho a dinga, athu tanpeh dinga alah nikho chu ahi. Tunia hi athu kitanna dinga hi ama jong hi, hiche thutanna muna dinga hi, aga kalsong a dinga, aga kalsong khat ahitai ti hi, tuni iga seidoh nom uvin. Tunia eiho jouse jong hi, thutanna muna hi insung mite ho ahin, ahung khom ho ahiuvin. Thutanna muna dinga hi Pakai in in kilah ding u ahi, in puilut ding u ahi. Hiche a dinga chu tunia hi, Job in athu tanpeh dinga nahenga napuilut ji ham ati hi, ana muchen in ana seina ahi. Hiche jeh chun tunin jong isopinu hi ngailu lheh jongleu hen, mihem toh mithi chu umkhom theilou ding ahi, tunia lhahdohna, lhan langa dinga hi inei diu ahi in. Hiche chu toh kilhon chun, Bible chang mun khat hin sim beng katin. Philippi mite ho henga Paul lekhathot, bung 1na, chang 21, 22 na chun sim kate. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Ahinla tahsa a hin hi keima ding toh ga sonna ahivangle lhen ding joh kahepoi. Ahin akah a lunggim a um a kahi. Kipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu damchenga phachungnung jo ahi. Bible theng simna Pathen in phattheiboh hen lang. Paul in hiche kah a hin dinmun hi, Paul hinkho hi ivet na le hin pengthahna dihchat nei ahi jeh chun hiche lai kah a dinmun a hin ama hi hoiche pen joh chu ham ti hi alungkhampi tai na. Ajeh chu ama dinga hi athi jongle kinepna um, ahin jongle kinepna um ahi jeh chun, hiche kah a hin Paul in hoiche pen chu ham lhen ding kahepoi ti. Hia chu Paul a mitheng ahina a chu, Christa nungjui ahina pa, mi pengthah khat ahina pa a chu lhen ding joh akihet louna pa hi, hiche jong hi tuni phat in jong iga seidoh nau, Christian khat hinkho a hin, ithi jongle ikipa ngai ahi. Ahilou le ihin jongle tu gasu ingai ahi. Hiche chun, hiche kah a neokhat kaga seidoh nom hi, kei jong hi tahsa mihem hina chu athisa hing kahi jeh hin, isei teng le mi a ding hin gelhah jong um mai thei tin. Athi a um ana kihi tan. Thi kiti hi kei hin nop kasah ahi. Tua thi hi kalha ngai ahi. Anop dan dan chu na. A insuh hing uva kahung hin hah dan chu, atepi behel khat ana hi. Hi hin, Paul ho jong hi lam na le hin, thi jong hi ana te kha na. Damascus khopa ma, Pathen in va a akou a jong chu ama jong hi lam na le hin, thi toh reng khat a um ahi tai. Agenthei, nop asah dan ahung pengthah a, hinkho man a Pathen toh kiloikhom a, Christa nungjui pa nop asah dan pa. Thi kiti hi mihem a ding anom anom ahi. Ahivang chonsetna nei ho ding vang hah inte ti jong chu kagel e. Ahivang chun, kei chun chonsetna kanei poi kati ahipoi. Thi vang chu anom anom ahi. Kei thina pa chu ahile anop ding jeh ham la kathei pon na. Lai in, in ichom a hin, ichom a HT hin ichom a, athisa hi hospital lang in ilhut da ahi in. Ahile ol ol a chu hung kihing doh ahi a chu. Thi hi kin nop kana sai kati hin. Hia chu ivet nai le hin, Paul in jong, ahin nai le thil tampi atohdoh ding, thil tampi aboldoh ding chu akinepna pa, ipi ham, Pathen a dinga tohga amu ding pa agalmu a, agaldohna akinepna pa toh. Athi a Pakai toh aumkhom a, Pakai koma ache dinga Pathen toh, Pathen cha hina lhingsetna aum ding pa, akinepna vangam amu chen pa chu lheng ding joh chu akihet lou a alungkhamna ahi. Ahinla achaina chu ivet nai le Pakai toh umkhom hi kalung ahi, ti hi ana phondoh ahi. Hiche chun tunin jong, adam changin jong, tunin, inneinu a dingin ijat sei jongle ama dinga hi phachom talou ding ahi. Insung mite ho ahiuvin, ahung khom mipi ho ahiuvin, ibonchauva hi, iga kitilkhou doh nom u chu ipi ham tia le hin, idam ho, ahilou le ihinkho man sung uva hi, thilpha boldohna, thilphai semdohna, Pakai lunglhaina um ding pa hi, ikiha sinsah diu hi, iga kitilkhouna nom u ahin, tuni hin, imacha thusei them jong akihi poi, hichan chun chomcha hung houlim inge katin. Hon dingin ahin sei ma bang ahin, program ho chu anga tagom a la sah theina jong le in isah khom khom ding u hin tin, la khat hin hol uvin lang, hiche la chu hin hol u hitin, in sah jou teng uva le, iam tia, thil an sah sunga hin, tu le cha lam ham, ahilou club lam ho in, kong ho semtona ho hin nei in tin, lhadohna, akin pa vang hile insung langa ho kaga bol ding hung hitan tin, ajeh chu, hiche lai muna hi kan bol dan lou ding hung hin tin, tuin, la kong bul lang ho in, la ibol diu, ini sah ding u, hiche dungjui a chu, program chu aban, ini sah diu hitan te. Hiche sunga, tahsa thina le thina jeh a hiche sunga hi umden thei ahi talou na, hijeh chun, hiche thina a kona, hijeh chun, tuni tarik 10, ani, 2026. Tahsa thina jeh in hiche sunga hi umden thei ahi talou jeh in, hiche laimun a kona hin, amuna upa si Houkamin, hin gon atoh thei dingin, keima in, Pa Jangpao hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin lhadoh san ahi. Pathen henga taona in mang kate. Ngailutna le khotona dimset hing jing ka Pa, ka Pathen. Kachate ho, Pa, thina gam ahi jeh in, Christmas thina. Tuni hin, Pa, nangma, ahing le athi um khom thei kahi lou jeh in. Ahung kilhadoh tauvin. Tuphat tah le Pa nangma, hiche kanu hin lhangmun lang ahi jeh in, thempu ahin, chule mipi ho ahin. Abonchauva Pa nangma, lamkah pekah boina thei, hahsatna thei ho toh nangma neichom. Hiche minister pa neipui jong uvin, Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin. Ahoina sei joulou gam chu, Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Tunia, inu, late Pi Lhunkhonem Lupheng. Ama vuiliam dinga hung ho jouse. Hin thempu hinan ngailutna abonchauvin kajana salam kahin peuve. Ikimen ding dan u hi, Pathen lekhabu theng hin sim inge katin, kasim chai phat le, chang khat chang ni, houlimna nei inge katin, chule thivuina kahin nei ding. Ken mithi kavui phat le, song kasesah poi, vanjetna, vailhahna kabolsah ji bouve. Hichu, glass vang vang kitoh le loi khat in song ahin sep le glass sep keh hem hum uvin. Chu chu pha kasa pon. Tuni hin, vailhahna kin bol jou phat le, mipi hon vailhahna khut kamu te phat idop diu ahi o. Thipbeh chan um uvin lang, Pathen lekhabu theng, First Corinth bung 15 chang 50 patna, 57 chan hin sim inge. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang theilou chu alo poi, tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ineimut lou dingu ahi. Ahinla sumkon ging nunung pena chu haikhat sunga mitphet kah louva, ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, thithei in thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avel lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoi ham? Vo thina, namidenna hoi ham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakai u Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in um hen. Amen. Athu theng isimdoh u tunia, hilai muna lhanmol a hung ho jousea dingin Pa Pathen in athu phattheiboh peh tauhen. Hilai Bible a imu bang uvin, tuni nisim 14 February 2026 nikho hin, tuni dan tah hin, Pi Lhunkhonem nangma hi leivuiya kisem, leivuiya kile kit ding, thokit nikho a loupi tah a thokit dingin, keima Upa T. Haokip in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuhin taona kanei masangin, ama ngailu a hung ho jousen ama vailhahnan ibat jeng lap cheh tangute. Pathen henga taona hin mang kate. Ngailutna le khotona a dim hat chungnung ka Pau Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin, Pakai Pathen, tuni hin mihem program hilou, nangma program dungjuiya tunia hilai muna kasopinu, kanu, kapiu, kaniu, ka unu, hepa, hiche Lhunkhonem hi nangma phatsah dungjuiya mihem hinkho hi keiho ahipon, nangma ahi. Aneipa nangin tuni nikho a vuilim dinga achunga program nana sem, Pakai Pathen, mi hijat nin lhanmuna vuilim theiya kaum jeh uvin namin kathangvah na koma kipa thu kasei nahi. Amen. Pakai Pathen, insung mite ho, atu achate ho, amoute ho, Pakai, insung mi ho jouse jong nangman na umpi a, jet le vei a hung kikhom sopi u naote ho jong Lhagao Theng a nei umpi uva, Tu phat tah hepa, keima nasoh imacha hilou, thilbol theina imacha jong neilou. Hijongle, nalhachat tong dinga Pakai nangin nei thensuh a, Pakai Pathen tunia. Hiche lhachana, nangma kin bol thei a ka um jong nangma ka thangvah in ahi. Tengle Pakai Pathen, angai cheng toh. Ache masa ngai cheng ho le, ahung che nalai ding ngai cheng ho toh. Damtah a kimuto dingin nakoma ka taovin ahi. Amen. Adalhah insung mite hon nang, jet le vei a u le nao ho, na Lhagao Theng a nangman nei umpi uva Pakai. O, hiche lha hi Pakai. Nangman na melchih jinga, lungthim sia, lungthim phamo a, hiche lhan susem le Pakai, nangman achung thu natan din nakoma ka taovin ahi. Amen. Hiche lhan hi nangman nei ventuh peh uva, namin loupina dinga, ching jing dingin nakhut a ven ka lhan doh in ahi. Amen. Loupina jouse nangma kahin peuvin. Nacha Lhinglal a samhat lou jong leng ka taona ho phatthei boh in ta. Chonset thina kamlai tah uva. Athisan mantam tah a eilhatdoh u, eihuhhingpu Nazareth Jesu mina ka tao ahi. Amen. Nidang lai banga leiset kiboh ahi talou jeh in, hi cement plaster kibol ahin. Tuin mistri hon chen boipi uvin tin mipi ho ikinungle diu in langa maicham isem diu ahi, ti mipi koma kahin hetsah nahi uve. Tuin ka taona a matah a nache doh jeh uva chu, amaho hin phat aman nom uvin. Hijeh a chu ahung hung uva chu phat chu ati khat thei talou jeh a chu kipe lou ahi. Amaho ana kou masapen hitiuvin, chujou tengle maicham kimni nei ding u ahi. Ani um a kan thei tah, ani tou ni lhum keiho le in neite, chutah le houbung lamkai ho, Pakai lhacha ho jouse angsunga amasapen in ngaidam kahin thum masan ahi je. Tuni nikho chu jing tarik 15, Pathen ni ahung jeh chun, kei te mi taona tulai tah in nam dinmun ahi jeh chun, program kigongsa ahi jeh chun, keiho jong kache uvin hiva houbung lamkai ho koma chu sei ding ham kati u le. Ajo khat na phat hung kilap hi ham program a chu min chung khat na le. Amaho jong kisujum ding kati kit uvin ahile. Tuni a chun eiho Tuining area KWO te songgol a gamla penpen a ga kitao le. Ahile, chua chun kahung kikhen uva le kahin dal u le, kahin lap jou tapouvin, kathemmo lheh jeng uvin chu ho jouse kihetthem diu hintin, hijeh a chu tu aphat nunung hijongle, Pakai lhacha houbung lamkai hon phat neihin peh jeh uvin, nachung uva Pakai min kipa thu sangtah in kaga seidoh ahi. Thilpha neokhat igamsung le inam sunga inu chan khompin, hitobang insunga le khosunga kitoh tengle, eiho area sunga nute hon pon khat ihu jiu hijeh chun keiho jong kakiphalam uvin, kihop khen ding kati kit u le, aum kha louna houbung ahi jeh chun kabon uvin kache nom kit un chu ho jouse hi aphat dungjui jal hin lalna le themmona ho hi ikihetthem lou uva ahile gamsung thusoh le lasuh ho dungjui a phat kitol ahi ti chu, mipi ho le lamkai ho le inneite koma ngaidam kahin thumna kaga phongdoh hintin, tunin keihon jong kalunghempi uvin hilang kagel khoh lounau ahipoi, inam dinmun u pohnatna jal a chu tuni ahi, songgol a ahi khamkham a khulanga um chang toh, taona kaga man uva, keihon jong dal ita kahin dal u ahi ti chu neihetthem uvin kaga seidoh nom in tuni in, insung mite in gamsunga, ikhosung uva, inu u, ipi u, lungmong sel le lhamong sel a, Pakai lhacha ho khutngapna noiya phatecha ikoidoh thei u hi mi vangpha ahiuve, insung mite, tu le chate ho le insung mite, cha le moute hon jong hitobang tah a thina itona chung hova, lungmong sel a phatecha ikikoidoh thei mi vangpha ahiuve ti a ikilah joh diu, ikilhat lungmong joh diu ahi ti hi Pakai min in iga kitem nom uvin, hijeh chun keihon jong akong chunga bol tahih jong ulang tuni insung mite ho, achate amoute lhithehna in pon khat hin peuvin katin, vice nun pon hin choi in lang, amounu hung dingdoh in lang, chuchu nalhiu kathehna hintin, eiho area sunga KWO ten ibol khom u ahibouve, keihon kahin bol vang uva. Hiche chu phat kahin man nau hi, hinte bol khem le Pakai min in kingaidam ute. Kanom louna chunga, hilaiya, Officer, Minister, Pastor, ahin, wa, Amaho chunga hi. Kam te hang so. Council ka hi le, tunin tin tun, NEP hung di lang, pasal. Abani toni pa, pa Jimmy. Ka kipah in, ka phat san sa in kati ipi hile. Ken jong neocha no chunga, pa sana kan si, thu kan thu si san tan te ka kipah in. Lamka lang che ding tamtah umin. Mun chom chom a che ding tamtah umin. Chuho gelkhohna in, thanmun a jong phat chomcha kan man ahin. Tun jong phat chomcha hin mang katin. Pathen lekhabu theng hin sim inge katin. Tahi maicham. In nei lang ho, akoi thei thei na koi uvin, maicham thanna jong. Tin le, conduct pa nan kong tau jong hin man tha pai pai na ti hi chun. Pathen lekhabu theng mun khat hin sim katin, taona kan man jeng de he. Psalm number 50 na, chang 15 na, bouseh in sim inge. Genthei nikhon, keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting, nangin neivahchoi ding ahi. Pathen in athu iboncha ding phatthei boh piu hen lang. Tunin, genthei nikhon, kei koma hung tauvin, keiman nahuhdoh inge katin, nangin kei neivahchoi ding ahi, ti. Igenthei niu jongle, inopsah niu jongle, ikipa niu jongle, imitlhi lon niu jongle, Pathen henga itao diu ahi. Pathen koma itao diu ahi. Pathen in kipana, lungmonna, ijakai eipeh diu ahi ti hi kaga seidoh nomin, tamtah jong seita louvin, keiman Pathen henga taona, ankong taona toh kigomin maicham lhanna hin nei inge kate. Ngailutna le khotona a dim hatchungnung ka Pau Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin Pakai. Mihem program hilou, nangma program in. Tuni nikho Pakai, kanu Lhunkhonem chungchanga mihem thilgon nangin abul neipatpi uva, ajo chan neijopi uvin namin theng kathangvah uvin ahi. In neite naumpi a, jin le vei a hung kalsong a jouse neiumpi uva, Pakai, lhanmun chan geiya program ho chai thei a. Tua jong hilai muna Pakai Pathen, maicham sem thei a kaum namin theng kathangvah uvin ahi. O Pathen, tunin hilai muna insung mite ho jouse lungmonna ding keiho in imacha kape thei pouvin. Pakai, nang ijakai bol thei Pathen. Aumlou umsah thei, aumsa sumang thei. Genthei lengvaite lungmonna pe thei, hingjing Pathen nangma kanei jeh in namin kathangvah uvin ahi. Tunin hiche insung hi nangman nahin vilha a, nangma minu a mipa hung pang ding nangma kahin tem uvin ahi. Pakai, hiche insunga nangma loupina hung kichoisang a, lungmonna dihtah nanga kona, lhamonna dihtah anei theina diuvin, alungsung cheh uva thu sei din nakoma kataovin ahi. Jin le vei a pat hung kalsong jouse na Lhagao Thenga neiumpi soh kei diuvin nakoma kataovin ahi. O Pakai, tunin insung mite hon maicham ahin sem uvin, hiche maicham hi insung mite dinga, lunglengvaite, lhalengvaite, kap le mao a umte dinga, lungmonna maicham, kipana maicham, leilam vangbohna, lhagao lam vangbohna maicham, naphattheibohna jat chom chom a channa maicham hiding nakhut thenga kalhan in ahi. Hepa, neh ding chah ding in neiten ahin sem uvin, ane jousen damna kanei uva, naloupina kaphondoh theina din Pakai, tu phat tah in nasohpa lhing nasam hat lou jongle, kaneh ding ho, kadon ding ho jouse le hiche maicham abonchan nakhut thenga kahin lhandoh a, nangma thangvah puma eihuhhingpu Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Van gam nop dan kalung Jesu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun, lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao apai ale aneo umlou, atonsot tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun, lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon neigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi